Cuidado con los ojos. ¡Loren! ¿Dónde estamos? ¡Graham! ¡Háblame! ¿Estás bien, cielo? Graham, háblame. Ahora, tenemos que salir de aquí. ¿Podéis? Sí. ¿Podéis? ¡Vamos! ¡Harry, cógela! Ya la tengo. Vamos. Tranquila, cariño. Quédate aquí, no te muevas de aquí. Ten cuidado con los cristales. ¡Vamos! Eso es. ¡Rafi! Rachel, vamos. ¡Mamá! Vamos, Rafi. ¡Rafi! ¡Vamos! ¡El coche está ardiendo! ¡El coche se quema! ¡Mamá! ¡Harry! Espera. ¡Mira la lava! ¡Dios! ¡La lava está bajando por la colina! ¿Qué pasa, mamá? Tranquilos, hijos, todo saldrá bien. Vamos. Vamos. Bien. Sigue. ¡Mirad! ¡Rafi! ¿Dónde? ¡Allí! ¡Está allí! ¡Podemos dejarla! Hay que cogerla. Muy bien, venga. ¡Rafi! Solo tendrás una oportunidad. ¡Rafi! ¡Rafi, salta! ¡Salta! ¡Bien! ¡Lo ha conseguido! ¡Rafi, bien! ¡Rafi! El volcán ha convertido el agua en ácido. El ácido se come el metal. ¿Nos vamos a hundir? No, cielo. No nos vamos a hundir. Ten. Estás asustada. Quédate con mi cristal. ¿Me lo regalas? Sí. Gracias. Merrily, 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 life is down the stream. Row your boat gently down the stream. Merrily, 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 down the stream. Merrily, merrily, merrily. Nos hemos quedado sin motor. No hay motor. Bueno, no os preocupéis, ¿eh? Ponte con tu abuela. Eso es. Muy bien. Siéntate junto a ella. Los Cógeme. pies en alto. En alto. Muy bien. No bajéis los pies para nada. Intentaré remar. Mantened los pies en alto. Graham, Estamos muy cerca. ponte ahí y equilibra la barca. Vale. Que la barca esté en equilibrio. ¿Podrás hacerlo? Cerca. Sí, mamá. Ya estamos llegando. Cerca. Nos estamos hundiendo. Lo sé, cariño. Tranquila. Sigue intentándolo. Ánimo. Muy bien. No nos hundiremos. La lancha no se hundirá, cielo. Todo saldrá. Estamos llegando. ¡Esto se hunde! ¡Se hunde! Vamos. Mamá, ¿qué vamos a hacer? No nos hundiremos, Graham. Cielo, tranquilo. ¡Nos hundimos! ¡La barca se hunde! Cielo, no nos hundirá, cariño. ¡No lo conseguiremos! Sí, cielo. Siéntate ahí y agárrate fuerte. Muy fuerte. Eso es.
bien. Hable, se Abuelita. pondrá bien. Abuelita. ¡Abuela! ¡Abuela! Niños, se pondrá bien. Apartaos. Vamos, dejadle espacio, ¿vale? ¡Abuela! ¡Abuela! Dios, esto es... Niños, apartaos. Graham, Eso por es, favor. muy bien. Coge a Loren y poneos allí. Anda. Mira eso. Te sacaremos de aquí, ¿de acuerdo? Te sacaremos de aquí. Yo quiero ayudarla. Tranquila. Métete, es genial. ¿De verdad está caliente? Está estupenda. Bien. Ah, está muy caliente. Bueno, creo que por eso se llama fuente termal de Tuense. Bueno, esto es genial, ¿o no? Está mejor que en Los Ángeles. Ya lo creo. Podríamos vivir aquí. No lo creo. A los 2 días me habría vuelto loca. No es nada. Algún animal les habrá asustado. Jerry. ¿Qué ha sido eso? Queremos que cunda el pánico. ¿Lo habéis notado? Por favor, mantengan todos la calma. Por favor, quédense. Lo he notado. Por favor, mantengan la calma. No empujen. Por favor, mantengan la calma. ¡Salgan en orden! ¡Salgan en orden! Empujen. Mantengan la calma. ¡Loren! ¡La montaña ha estallado! Por favor, cálmense. No empujen. Por favor. Paso. Por favor, no empujen. Cuidado. Apártense. Vamos. ¿Está usted bien? ¿Está usted bien? De acuerdo. Stan, mira esto. Mis Busca muletas. mirar el ordenador si se puede ver en directo. Parece que va a entrar en erupción. ¡Corre, corre! Esto no es bueno. ¡No es bueno! No me sueltes. Dios mío. No.